Disiplin. Ini kan disiplin akidah kita acak-acakan sekarang, kok. Di Indonesia apa yang gak ada? Semuanya kebanyakan palsu. Ya kan, ya kan? Nabi palsu gentayangan. Berapa berita udah lama sering banget kita saksiin dari zaman jebot itu ada nabi dari Bogor. Namanya si Musodek, ya kan? Ngaku nabi dia, po. Dapat wahyu di Gunung Sindur. Ditangkap sama polisi, dipenjarain. Pas lagi diwawancarain, di depannya ada minuman Pocari Sweat. Nabi kekurangan ion. Nabi stres itu, Bang. Tangkap sama polisi. Syukur nabi palsu. Muncul lagi di Bandung, Rancaikek, ada tukang cukur namanya Sayuti ngaku nabi. Penjara lagi sama polisi. Perbatasan Jawa Barat Jawa Tengah tuh Losari Brebes, menurut bakor pakemnya Kementerian Agama ada agama baru. Dan seluruh panitia penyelenggara peringatan Tabligh Akbar dan Santunan Anak Yatim Forum Silaturahmi dalam kurung Porsil DKM, MT, Ulama dan Umaro Perumahan Tria Estate, Trias Estate. Baca diri dah tuh di belakang, ribet banget dah. Semoga semuanya para jamaah, ibu bapak hadirin, rekan-rekan remaja, insya Allah kumpul dan hadir kita malam ini di lapangan, di jalanan komplek kita. Mudah-mudahan semua sehat walafiat, panjang umur, berkah usia, dan insya Allah kumpul kita malam ini diampuni segala dosa kesalahan kita dan Allah berikan ganjaran limpahan pahala yang berlipat ganda. Amin ya rabbal. Ibu bapak hadirin hadirat jamaah yang berbahagia, malam ini kita merayakan hari halal bihalal, di mana kita berkumpul bersatu melalui forum silaturahmi. Bersyukur kita berkumpul malam ini dalam rangka tabligh akbar dan sekaligus pengajian, bahwa sebulan yang lalu kita telah lalui bulan suci Ramadan. Ya Bu, ya Bu, apaan? Tuh kan kita ngomong ya kongko. Sebulan yang lalu kita telah menjalani kegiatan di bulan suci Ramadan. Apa? Naik ya Bapak Babinsa kita. Ya Pak, salaman biar nggak selek. Sehat ya Dan. Ya, Panadol, Panadol, Tapadol. Komandan. Nah, resep nih kumpul semua. Jadi unsur muspika udah kumpul semua nih. Bu, sebulan yang lalu kita telah menjalani ibadah Ramadan, diantaranya ibadah puasa. Maka banyak pelajaran yang kita ambil dari sekolah yang namanya sekolah Ramadan. Dan kita semua adalah peserta didik daripada bulan yang disebut bulan Ramadan. Ramadan merupakan madrasah, Ramadan merupakan sekolah. Banyak kurikulum yang kita pelajari dan banyak pelajaran yang kita ambil. Dari mana kita ambil pelajarannya? Untuk menghadapi daripada 11 bulan yang akan kita lalui. Ramadan telah membentuk karakter kita. Melalui sekolah yang namanya Ramadan diajarkan kita dengan ilmu puasa. Bu, kemarin puasa full, yang nenek-nenek pasti full. Ya kan, ya kan? Lah. Bu, Ini pelajaran yang kita ambil flashback ke belakang, bahwa Ramadan dengan ibadah puasa kita ditempa, dididik untuk menghadapi 11 bulan yang akan datang. Artinya Ramadan dengan puasa mendidik kita supaya apa? Pertama, karena Ramadan adalah ibadah yang kita jalankan dengan tulus dan keimanan, dengan mengharap ridho dari Allah, bahwa puasa pelajaran buat kita. Kenapa? Karena ibadah puasa adalah ibadah yang lain dari ibadah yang lain. Ibadah puasa itu adalah ibadah sirriyah, ibadah rahasia yang hanya kita dengan Allah yang tahu, orang lain enggak tahu. Bener, Bu? Maka dalam puasa ada syaratnya, syarat wajib puasa. Pertama, Islam, yang kedua balig, yang ketiga mampu, yang keempat berakal. Berarti kalau ada orang kemarin nggak ada yang puasa, itu orang kurang syarat. Pak Ustadz, dia kan orang Islam itu, kok nggak puasa ya? Ya barangkali belum balig. Biarin orang belum balig. Autad anak udah dua masih belum balig. Ya barangkali nggak mampu, dia lagi sakit kali. Orang sakit mah nggak apa-apa, nggak puasa mah nggak mampu. Sehat, Ustadz, orang saya lihat badannya gemuk, keker, berarti gila. Ya akalnya nggak ada. Maka puasa membentuk karakter. Puasa itu, bang, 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 po, po, puasa itu ngajarin kita dibentuk dengan karakter puasa. Ibadah yang rahasia, cuma kita dengan Allah yang tahu. Makanya ibadah yang nggak bisa dinilai oleh orang puasa. Ibadah yang lain gampang dilihat, gampang dinilai. Kan ada aja temen, temen kita kayaknya sembahyangnya khusyuk ya. Lu tahu dari mana? Gue liatin kalau sujud lama banget. Orang masih bisa nilai begitu, Bu, ya kan? Ya kan? Ya kan? Temen kita kayaknya pergi hajinya mabrur itu. Lu tahu dari mana? Gue liatin pulang haji ibadahnya tambah tekun. Bener kan? Ada orang bisa nilai begitu. Tetangga kita kayaknya sedekahnya berani ya. Lu tahu dari mana? Gue liatin nyumbangnya gede kalau sedekah. Orang masih bisa nilai, tapi puasa nggak ada yang bisa nilai. Nggak ada teman kita ngomong, "Pak RT puasanya mantep ya." Lu tahu dari mana? Gue liatin beludah mulu. Hah, biar ludahnya seember belum tentu mantep. Bener, Bu? Ibadah yang lain nggak bakal bisa pura-pura, tapi puasa pura-puranya paling gampang. Pura-pura sholat ngadep kemana? Ayo. Pura-pura zakat bayar pakai apa? Ayo. Pergi haji, ayo, mau pergi kemana hajinya, ya kan? Tapi puasa paling gampang pura-puranya. Ramadan tengah hari kita masuk ke kamar, kunci dalam kamar, makan dua piring, minum yang kenyang, jalan keluar kamar lemes-lemesin mulut kita lap. Ngomong temen-temen kita, "Waduh, gua malam kesiangan gua nih, nggak sahur lah." PA. Orang nggak tahu kalau kita nggak puasa. Makanya kita diajarkan melalui ibadah puasa yang kita jalanin 11 bulan ke depan. Apa yang kita ambil dari pelajaran puasa? Pertama, puasa ngajarin kita disiplin. Disiplin apa, Ustaz? Disiplin makan minum. Kalau belum waktunya jangan dimakan, jangan diminum. Bener? Siang hari barang yang halal jadi haram, apalagi barang haram. Tempe siang hari haram, halalnya kapan? Habis maghrib, ya kan? Es buah halal, halalnya habis maghrib. Tempe halal habis, kolak halal habis, termasuk istri sendiri halal habis terawih, habis maghrib. Nafsu amat po, usah deh lama. Assalamualaikum doang kalau habis maghrib. Diam bocah, lu kagak paham. Habis teraweh lamaan dikit waktunya. Bu, Bu, ingat, puasa ngajarin kita disiplin. Siang hari apa aja kita lihat enak, benar? Ini pengen, itu enak, ini pengen, itu pengen, kita makan semuanya enak, sampai tempe basi sisa sahur kita lihat enak. Godaan menahan hawa nafsu, apalagi kalau baru puasa, jam 3 sore udah mulai oleng. Kita jalan ke dapur ngiat Sunlight, mirip sirup Marjan, udah bererengan mata tuh. Ngelihat kecoa di pinggiran pintu, kita kata korma. Udah godaan rada oleng, tantangan berat, bener, Bu? Disiplin kita, disiplin makan minum, karena ibadah semua yang kita jalanin adalah disiplin. Dalam Islam ngajarin disiplin luar biasa. Pertama, syahadat, disiplin, Bang. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah dan saya bersaksi Nabi Muhammad adalah utusan Allah, nabi terakhir, rasul terakhir. Titik, harga mati, disiplin akidah. Pak Ustadz, itu bagaimana kalau ada yang ngaku nabi palsu? Kita wajib kagak percaya. Pak Ustadz, jenggotnya sedada, bodo amat. Yang ngaku nabi udang-udangnya kayak ban Vespa, bodo amat. Mau jubahnya nyengser kayak Batman, bu, lo, kita kalau dia ngaku nabi, kita wajib tidak percaya. Harga mati, titik. Disiplin. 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 Ini kan disiplin akidah kita acak-acakan sekarang kok. Di Indonesia apa yang gak ada? Semuanya kebanyakan palsu. Ya kan, ya kan? Nabi palsu gentayangan. Berapa berita udah lama sering banget kita saksiin dari zaman jebot itu ada nabi dari Bogor namanya si Musodik, ya kan? Ngaku nabi dia, po. Dapat wahyu di Gunung Sindur, ditangkap sama polisi, dipenjarain. Pas lagi diwawancarain, di depannya ada minuman Pocari Sweat. Nabi kekurangan ion, nabi stres itu, Bang. Tangkap sama polisi, syukur nabi palsu. Muncul lagi di Bandung, Rancaikek, ada tukang cukur namanya Sayuti, ngaku nabi, penjara lagi sama polisi. Perbatasan Jawa Barat, Jawa Tengah tuh, Losari Brebes, menurut bakor pakemnya Kementerian Agama, ada agama baru di sono namanya Jasun, Jawa Sunda. Nabinya namanya Tugimin. Nabi Tugimin baca sholawatnya juga agak enak, Allahumma sholli ala sayyidina Tugimin wa ala ali sayyidina Tugimin lah. Apalagi pakai hadroh, sallallahu ala Tugimin, ya udah kagak nyambung, gak enak, gak enak. Ini disiplin akidah acak-acakan, bener, Bu? Nabi palsu, malaikat palsu, Lia Edan lu tangkep udah, sekarang udah keluar. Polisi kita hebat, bukan jangankan teroris, bu, Jibril ditangkap, hebat. Besok lama-lama Israel ketangkep dah. Kalau Israel ketangkep, yang enak nenek-nenek. Diumumin di TV, "Baiklah para pemirsa, berhubung malaikat Israel sudah ditangkap sama polisi, untuk pencabutan nyawa hari ini dan selanjutnya ditunda." Wah, itu banyak orang PA, nabi palsu, polisi palsu banyak kan, malaikat palsu, sampai ijazah palsu, ada semuanya serba palsu. Sudah duit palsu, dokter palsu, macem-macem, ustad palsu, ada semuanya, Bang, palsu semua. Makanan palsu beredar. Lebaran kemarin luarnya Khong Guan, dalamnya rengginang, ya kan? Banyak beredar di kampung-kampung. Wah, orang Indonesia mah kuat-kuat kita, hebat, makanannya mantep-mantep, akar kelapa aja kita makan, hebat nggak, Bu? Orang Betawi akar kelapa dimakan, gula pasir dimakan, ubi kayu dimakan, udah mantep dah. Kacang tanah dimakan, Bang, hebat. Nih disiplin akidah, sholat disiplin juga. Disiplin apa? Disiplin waktu. Kalau belum waktunya jangan sholat, bener kan? Pak Ustadz, saya mau sholat johor jam 8 pagi boleh nggak? PA. Belum waktunya. Disiplin waktu. Kenapa? Karena waktu yang kita jalanin ada batas waktunya. Bener, Bu? Kita semua lagi jalanin waktu, dibatasi nama waktu. Bahkan saking pentingnya waktu, Allah bersumpah pakai nama waktu, wal asri wal duha. Luar biasa. Maka manfaatin waktu. Ini waktu berjalan cepet banget kok. Rasanya baru kemarin Ramadan, udah Lebaran aja. Kadang-kadang yang nggak puasa getolan banget. Lebaran kurang seminggu pakai ngomong, nggak berasa ya, tahu-tahu Lebaran, pret. Lalu kagak puasa. Yang puasa mah berasa banget ya, Bu. Siang lapar kita, malam udah capek terawih, tadi harus jungkang jungking, bangun lagi jam 2, kurang tidur, bangunin lagi bocah keliling kampung, keliling komplek, deh bangunin sahur diomelin, nggak dibangunin kesiangan, bangun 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 bangun, ayo kita sahur, nggak dibangunin diomelin, kesiangan marah-marah, ya kan? Ya kan, Bu? Waktu kurang, ya kan? Kita tidur kurang, semuanya kita jalanin itu semua dengan apa? Karena kita dibatasi nama waktu. Ramadan tahun kemarin saudara kita masih ada, sekarang Ramadan tahun ini mereka udah nggak ada. Bener, Bu? Nih kita semua dibatasin waktu. Jangan macem-macem mau waktu. Waktu kadang-kadang datang cepet banget, datangnya cepet banget, hilangnya juga cepet. Bener, Bu? Rasanya baru kemarin tuh anak-anak bocah, sekarang udah gendong anak, ya kan, Bu? Rasanya kemarin kita masih jadi emak, sekarang udah jadi nenek, ya kan, Bu? Waktu jalan cepet banget. Makanya semuanya kita dibatasin waktu. Maka kita sadar Ramadan telah berlalu, Syawal peningkatan ibadah kita, manfaatin mumpung dikasih kesempatan oleh Allah. Nih semuanya kita calon-calon jenazah, emang kagak mati. Pak Ustadz, saya masih muda, umur saya lama, matinya lama. Enggak, mati mengacak. Kadang neneknya seger, cucunya berangkat duluan. Kita nggak tahu, Teh. Jangan mentang-mentang muda. Kadang yang muda berangkat duluan. Nike Ardila, cakep, cantik, terkenal, mati. Masih perawan, mati, Bu, sampai sekarang. Wah, Alda Risma, Sukma Ayu, Poppy Mercury kan masih pada perawan, mubazir tuh orang. Haji Mas Said ganteng keren, artis, anggota dewan juga DPR RI, ya kan? Tahu kan, kenal Haji Mas Said? 40 tahun po umurnya meninggal, ganteng keren, jantung. Kenal kan? Lakinya Angelina Sondakh. Ricky Jo penyiar bola nyusul lagi temennya tuh 40 juga. Budi Anduk 40 tahun kena jantung. Ade Namnung temennya 38, badannya gede gemuk, ninggal. Olga 32, mudaan lagi tuh bocah. Ya Allah, 32. Jupe 37, Jupe 37, Julia Perez. Ya Allah. 37 umurnya. Rame di Facebook pada komentar Jupe meninggal. Kenapa Jupe meninggal? Ada yang komen karena dia keberatan membawa beban. Beban hidup. Ih, pikiran lo kesana aja, Po. Beban hidup. Dia kan pacaran sama Gaston hianatin mulu kan, usian beban hidupnya. Pada muda, Po. Jangan kita ngerasa muda dah. Asraf, kenal Asraf? Lakinya BCL. 40 tahun, ganteng keren, Malaysia, Po. Bu, lo meninggal 18 Februari 2018. Memang saya tulis, saya catat supaya gampang ngapalin masa idahnya BCL waktu itu. Ketinggalan saya, Bu. Dibatasi nama waktu, yang jelas mati nggak menurut abjad, bener, Bu? Habis A mati besok B, B mati C, C mati D. Yang kesian Z belakangan. Siapa yang menggotong, yang ngurusin siapa? Bener? Jangan kita ngerasa kaya, enggak. Yang kaya mati, miskin mati. Saya mah kaya tad, wah saya berobat semua, wah pokoknya saya mah sehat dah. Tetep aja orang kaya mati. Berapa banyak orang yang kaya, duitnya banyak, hartanya banyak, gunung dia punya, mati. Mantan presiden kita Pak Harto, ya Allah Bu, dokternya 40 dokter yang rawat di rumah sakit lah, meninggal juga. Pak Harto aja yang dokternya 40 mati, apalagi kita nanti, Bang, dirawatin dukun doang, se lebih mati lagi udah. Bener kan? Kaya mati, miskin mati, gemuk mati, kurus. Jangan ngerasa gemuk. Bahkan kata dokter, orang gemuk cepet mati. Kata dokter, bukan kata saya. Saya kan kepo, saya tanya lagi, "Dok, kok bisa begitu orang gemuk cepet mati?" "Kalau lari napasnya ngos-ngosan, Pak Ustad, karena nggak ada tempat buat napas, makanya ngos-ngosan, cepet mati. Yang kurus?" Girang dong saya tadi ini, Pak Dokter. Yang kurus juga cepet mati." "Kenapa begitu, Dok?" "Kurang gizi, mati juga." Disiplin kita waktu, manfaatin mumpung ada kesempatan. Alhamdulillah. Ini bocah pada kemana pasukan Bodrex ini? Ini, ya. Mana nih? Udah disantunin udah. Oh, ini Bang, udah. Duduk, duduk, duduk. Woi, woi. Nah, ya. Orang jadi kagak ngeliatin gua, jadi ngeliatin lu jalan. Kan kagak enak ngomong kagak diliatin. Nah, mana mau kemana? Kencing. Oh iya dah. Mau kemana, jajan? Iya deh, jajan lu deh, jajan. Minta mama lu tuh duitnya. Jajan lu dah. Di situ dia bocah. Emang begitu, Bang, kalau ceramah ada bocah. Bocah kan bukan orang. Lah, kemarin saya nelpon panitia, "Pak Ustadz, acara udah mulai itu belum, Pak Ustadz?" "Oh, orang udah banyak." "Belum, Pak Ustadz, baru bocah doang." Tuh. Berarti kan bocah bukan orang. Nah, aja jalannya biar sama rombongan. Ada malam-malam pakai baju pramuka aja lu, tong. Bu, nih kita sadar semuanya, kita pasti dibatasin waktu, disiplin akidah, disiplin waktu puasa, disiplin makan minum. Nih kelar Ramadan harus segera disiplin kita tingkatin. Disiplin apa? Disiplin dalam ibadah. Bener, Bu? Ramadan kita rajin baca Quran, selesai Ramadan lebih rajin lagi. Alhamdulillah. Ada yang udah hatam kemarin Ramadan Quran, hatam Quran, hatam. Alhamdulillah. Di luar Ramadan lebih hatam lagi, bila perlu kita apalin. Udah berapa juz, Pok? Maunya juz apa nih? Juz ama, alpukat, apa-apa nih? Nih, ayo kita tingkatin ibadah. Yang tadinya Ramadan musola masjid kita penuh, ayo selesai Ramadan penuhin Masjid Al Hidayah. Benar? Di Masjid Al Hidayah nih keren, cakep. Saya yakin sholat jamaahnya penuh, terutama subuh. Saya tahu, saya subuh sering masuk kompleks ini, Bu. Kalau udah 3.30 nggak bisa masuk saya, masih dikunci marbot mana. Insya Allah penuh, alhamdulillah. Ayo tingkatin lagi disiplin kita. Kan disiplin kita sekarang masih ditongkrongin, Bang. Jujur aja dah, disiplin kita mak ini kadang-kadang kita nggak sadar disiplin. Masuk tol naik mobil, yang nyetir tua, mobilnya tua, di kanan aja susah disalip. Bener? Anak muda naik motor ngetrek aja, lampu merah trabak terus. Di depan ada polisi, diberhentiin, "Prit, berhenti." "Siapa?" "STNK punya, Pak." "SIM, SIM, SIM, SIM ada, Pak." "Tahu lampu merah?" "Ya tahu, Pak." "Kenapa jalan terus?" "Saya kagak tahu ada bapak." Enteng banget nyautnya, "Saya kagak tahu ada bapak." Disiplinnya kita masih ditongkrongin. Makanya kita selesai Ramadan, ayo belajar dari puasa, disiplin dalam ibadah kita, dalam segala hal, disiplin dalam bekerja, disiplin dalam belajar, disiplin kita dalam melaksanakan ibadah. Insya Allah dengan kita disiplin, syarat rukunnya kita jalanin, ibadah kita sah. Kalau sah menurut standar fikih, insya Allah diterima. Alhamdulillah, alhamdulillah. Pertama tuh pelajaran dari puasa kita ambil. Yang kedua, selesai Ramadan kita puasa, diajarkan melalui ibadah Ramadan dengan puasa apa? Puasa mendidik kita supaya kita peka. Di mana pekanya? Ya Allah, baru sehari saya nggak kena nasi, begini rasanya lapar, ya Allah. Ya Allah, baru sehari saya nggak kena air, begini rasanya haus, lapar melilit perut, haus mencekik leher. Ini kita rasakan di Ramadan. Maka dengan kita puasa timbul kepekaan. Bagaimana saudara saya yang setiap hari merasakan lapar dan haus, yang tinggal di kolong-kolong jembatan, tidur di pinggir-pinggir jalan, dengan puasa kita peka ingin berbagi dengan mereka. Maka malam ini forum silaturahmi dengan acara tabligh akbar menyantuni anak-anak yatim, ini bentuk kepedulian kita. Yang kaya bantu dengan hartanya, bener, Bu? Jangan pelit, medit, koret, butut gasiran, pantat kuning, bol nontot. Orang kalau udah pantat kuning, bol nontot, udah parah, Bang. Nyeduh kopi ampasnya dijemur lagi, tuh parah tuh makhluk. Makan lauknya ikan habis, palanya kerepuk semua ya. Kucing melongo nungguin pala. Apalagi ibu-ibu sekarang masak udah pakai Presto, tulang hancur semua di Presto ya. Kucing pada kurus, gak bisa tulang. Pelit, medit. Dengan puasa kita peka ingin berbagi, ternyata tidak enak lapar, ternyata tidak enak haus. Maka hari ini mereka anak-anak yatim kita, kita kumpulkan, kita santuni mereka. Bukan hanya sekedar disantuni di bulan Ramadan, di halal bihalal, di hari lebaran yatim 10 Muharram, tapi kita berikan mereka apa? Beasiswanya, pendidikannya. Mereka harus sama dengan anak-anak yang lain. Benar, Bu? Hai adik-adikku anak-anak yatim, jangan kecil hati, jangan pesimis. Nggak enak rasanya nggak punya orang tua. Nih, Bang, nggak punya bapak, nggak enak. Bener, Bu? Bener, Bu? Tapi jangan kecil hati, hai anak-anakku, adik-adikku yatim. Kau punya ibu, kau punya emak. Satu emak bisa merawat 10 orang anak. Tapi 10 orang anak belum tentu bisa ngerawat satu orang emak. Jangan macam-macam sama emak. Berapa banyak manusia besar lahir dari emaknya, dibesarkan sama emaknya, dididik sama emaknya. Rasulullah lahir ke muka bumi, gak kenal muka bapak, diurus emak, jadi manusia besar. Seorang tokoh dari India namanya Mahatma Gandhi lahir keluar ke dunia gak kenal muka bapak, diurus sama emaknya, disekolahkan sama emaknya, bahkan dikuliahkan, disekolahkan di Inggris, dipesan itu Mahatma Gandhi sama emaknya, "Hai Gandhi, belajar kau yang rajin di Inggris, jaga dan pertahankan budaya Indiamu, jangan tergoda oleh bule-bule di Inggris." Mahatma Gandhi jadi manusia besar lantaran besar di tangan emaknya. Jangan macam-macam sama emak. Kalau bicara emak, Bang, udah sedih aja saya. Bu, Bu, ibu yang ngerasain bagaimana nggak enak jadi emak. Satu emak bisa ngerawat 10 orang anak, tapi 10 orang anak belum tentu bisa ngerawat satu orang emak. Berapa banyak anak yang pada berhasil lupa sama emaknya. Bener, Bu? Bapak kita nggak hebat, hebatan lagi, satu bapak bisa ngerawat empat emak. Bukan begitu, Lurah? Biangnya langsung dirawat, Bu. Wah, iya, jangan kecil hati, adik-adikku. Emak luar biasa nih. Yang peduli sama anak kan emak, yang lebih sayang sama anak emak, perhatiannya luar biasa emak. Punya anak kecil tengah malam nangis, yang bangun emaknya. Bapak-bapak mah kagak bangun. Dengar bocah nangis, "Siapa nangis bocah tuh?" Gue injak bocah, gue injak. Bapak kurang telaten ngurusin anak. Emak lagi enak-enak makan, anaknya nangis, iya aja tinggal makanannya. Dilihat anaknya, "Ya Allah, anakku, wangi banget tainya." Cebokin dulu mama. Habis cebokin, lanjutin makannya, enggak pakai cuci tangan lagi. Luar biasa emak. Anak sakit, emaknya ngomong apa yang dibilang sama emak? "Neng, jangan Neng yang sakit, biar emak yang sakit." Bener, Bu? Karena ibu bagaimana rasanya nggak enak ngelahirin, belum lahir bunting dulu 9 bulan, Bang. Masya Allah, dibawa ke bidan, diperiksa, pembukaan satu, pembukaan dua, pembukaan tiga aja pinggang belakang rasanya panas pegel, baru pembukaan tiga doang katanya. Masa saya bunting, Bu? Ya Allah, keluar emak itu lahirin anaknya, pilihan cuma dua, kalau nggak hidup. Lahir ke dunia, brol ke alam dunia, masih perih emak, berlumur darah, sakit, ngomong emak, "Alhamdulillah anak gua selamat." Nggak ada emak habis ngelahirin marah-marah, anaknya keluar ditunjuk-tunjuk, "Gara-gara lu nih sialan, lu lihatnya berapa jahitan malu." Tetap sayang emak, masya Allah, dibersihin, digendong, ditimang, dicanyiin, "Anak raja, anak raja, anak raja." Padahal bapaknya tukang ojek. Enggak mungkin anak tukang ojek, anak tukang ojek, enggak. Tetap anak raja, raja ojek. Luar biasa emak. Capek emak, capek. Tugas kita nyusahin emak sebagai anak. Maka Rasulullah luar biasa, Ibu. Selesai beliau memberikan khutbah Idul Fitri, turun dari mimbar, Jibril datang nyamperin Rasulullah. Apa yang diminta malaikat Jibril? "Hai Muhammad, Jibril berdoa kepada Allah dan engkaulah aminkan doaku." Jibril berdoa, yang doa malaikat Jibril, yang mengaminkan Rasulullah. Apa doanya? Selesai Idul Fitri, memberikan khutbah Idul Fitri, malaikat Jibril berdoa kepada Allah, "Ya Allah, ya Rob, jangan kau terima ibadahnya, puasanya, tarawehnya, tadarusnya, qiyamul lailnya seorang anak yang durhaka dengan kedua orang tuanya." Rasulullah pun mengaminkan, "Amin." Jibril mengaminkan, "Amin." Doanya luar biasa, Bu. Jangan sampai kita durhaka sama orang tua, jangan sampai durhaka sama orang tua, apalagi yang namanya emak. Sehebat-hebatnya emak, capeknya ada juga bapak tampil, orang tua yang namanya bapak, punya anak kecil tengah malam masih melek aja, emaknya pengen tidur, capek banget, ya Allah. Ya cari lakinya, "Bang, lo gantiin apa, Bang, gendong ini? Gue udah capek banget, mata gue udah ngantuk banget, ini bocah belum tidur-tidur aja, matanya masih melek aja, Bang. Lu apa orang laki, akal lu banyak, takut-takutin ke biar tidur nih bocah." Orang laki, bapak nih akalnya banyak, dia jalan keluar, ngempet di pinggir rumah, pojokan jendela, pakai nongkrong. Huh. Huh. Emaknya ngomong, "Tidur, Neng, ada anjing di samping." Akhirnya tuh bocah ketakutan, padahal yang dianjing-anjingin bapaknya. Akalnya bapak tuh. Makanya orang laki, masya Allah, bapak kita pala jadi kaki, kaki jadi pala, siang malam berangkat, berangkat gelap, pulang gelap, nyari nafkah buat anak, buat istri. Jangan macem-macem sama orang tua, Bu. Eh, bocah, jangan macem-macem. Dulu kita masih kecil, Bu, dikata sama emak bapak kita apa? Orang tua ngomong, "Ntar lu bakal ngerasain jadi orang tua." Bener, Bu, ternyata terasa. Oh, begini orang tua dulu. "Eh, tong, bapak lu cuma tamat SD, lu kudu sarjana." Tuh orang tua dulu. "Bapak lu cuma jadi RT, lu camat. Bapak lu tukang tambal ban, lu kudu punya pabrik ban. Biarin bapak lu pala jadi kaki, kaki jadi kepala, asal lu tetap sekolah." Luar biasa orang tua kita. Kumpulin harta sebanyak-banyaknya, Ibu, buat membayar jasa orang tua kita kagak bakal kebayar. Bener? Makanya jangan durhaka, keramat kita emak bapak kita, jangan macem-macem. Keramat, keramat, keramat. Kadang-kadang pada aneh, ziarah kemana aja nyampe, nyewa bus, ngutang-ngutang kita lakonin, emak bapak aja tinggal. Bener kan? Saya bukan nggak doyan ziarah, saya juga doyan ziarah, tapi sebelum ziarah kemana-mana, emak sama bapak dulu utamain tuh keramat. Bener, Po? Iya. Apalagi Lebaran, malam takbiran tuh kita bawain, kalau emak masih ada, bapak masih ada. Laki nyuruh, "Neng, bawain ono emak apaan kayak makanan." Tuh orang dulu begitu, dibawain malam takbiran sama dia. "Assalamualaikum, Nya. Assalamualaikum, Nya." Nenek tidur kali malam takbirannya. Enggak salam. "Eh, lu nyampe, Ji?" "Iya, Nya. Ini Lebaran nggak bikin apa-apanya, saya bikin opor ayam doang ini." "Lah, emang lu punya ayam itu?" "Oh, laki saya ayam siapa tuh aja tangkep." Emak kita pakai ngomong, "Eh, anak lu udah tinggalin tuh, masih mikirin anak kita." Po, sayang sama cucu emak mak. Taruh dah sono di belakang tuh. Lebaran pertama habis sholat Idul Fitri turun kita berangkat, sebelum kemana-mana datengin mereka orang tua. Ayo dah, Neng, dandan yang rapi, bocah pakein baju itu, kita berangkat rumahnya bapak Lebaran ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum, nya. Eh, lu nyampe, salam yi Lebarannya, maafin lah. Nangis sambil ngomong kan lagi jelas. Lebaran pertama air mata dong gerujuk aja, maafin, nangis nangis dari 7.30 sampai 10.30, saking salahnya sama orang tua. Kelamaan nangis, laparnya, saya belum makan dari rumah ini. Eh, sana makan aja kan lu di dapur. Emang opor ayam yang lu bawa malam itu, emang anak gak punya pikiran, dia yang bawa, dia yang makan. Emak masih mikirin anak sama cucu kita, Bu, bener tuh sayangnya orang tua. Makanya kalau udah jadi nenek-nenek, sayangan cucu daripada anak, bener. Lebih khawatir sama cucu dia. Buktinya film Si Doel, Engkong Tile sayangnya sama Atun sama Si Doel doang. Si Mandra kan anaknya itu nggak disayang, dia sayangan sama cucu. Mandra sian itu dia. Si Doel dibeliin motor ya kan, si Atun dimodalin salon lah, si Mandra beli celana 50.000 nggak dibagi-bagi. Makanya Mandra marah-marah, kesel banget ya. Biarin, biarin, kata Mandra begitu. Orang banyak begini kalau yang nyenengin, nyakitin semua, nyakitin semuanya. Sayangan sama cucu. Nih hari ini kita buktiin, Bapak Ibu, luar biasa dengan kita puasa, diajarin kita peka, peka bagi-bagi kepada anak-anak yatim, fakir miskin, bantu mereka. Kita pengen berbagi, hidup enak adanya orang lain kok, bener? Hidup enak adanya orang lain. Kita hidup duit banyak, harta banyak, semua kita punya, tapi kalau sendirian enak nggak? Enggak enak. Buktinya Nabi Adam di sorga sendirian enggak betah, padahal sorga sumber kenikmatan, apa ada aja ada di sorga, tapi sendirian bete, bengong. Nabi Adam gabut, bete, galau. Ditegur sama Allah, ngapa sih, Dam, kayaknya bete banget, galau ya? Iya, sendirian. Diciptain Ibu Hawa lah, anteng. Alhamdulillah hidup enak adanya orang lain, Bang. Saya ngomong begini di panggung karena ada ibu bapak yang dengerin kok, bener? Ibu bapak menghadapnya ke panggung, kenapa? Karena ada yang didengerin. Kita ini hidup saling perlu, bukan berarti kiai, penceramah, ustadz lebih hebat dari jamaah. Salah besar. Walaupun saya ceramah 3 jam di sini sampai subuh, cuman yang dengerin gak ada. Paling kata security itu, ustadz udah lama begitu. PA saya, ya kan, ya kan, ya kan? Iya, hidup enak adanya orang lain. Siapa dan betapapun kita pasti perlu orang lain kok. Apalagi kita hidup tinggal di komplek yang masyarakatnya majemuk, beda suku, beda adat, beda tradisi, beda bahasa. Diajarkan kita untuk kebersamaan. Beda boleh, marahan jangan. Tangan kanan dengan tangan kiri berbeda, tapi nggak berantem tuh. Kiri gatel, kanan nggak pakai diundang, dateng garukin. Nggak mungkin kiri gatel, kanan ngomel, mampus lu garuk sendiri. Nggak ada, nggak ada, nggak ada teh. Tangan kanan gatel, kiri nggak pakai dibilangin, dateng garukin. Dua-duanya gatel, kompak main garuk-garukan. Hidup di masyarakat begitu. Tetangga lagi ada yang sakit, jangan pakai diundang tuh, datengin, tengokin. Tetangga ada yang meninggal dunia, datengin, takziah, bener? Tetangga lagi sekarat, rapat dulu di kantor RW, ngomong-ngomong partainya apa, dia keburu mati orang. Bener, Bu? Hidup enak adanya orang lain. Lima jari, lima-limanya kompak bersatu, mukul bisa, nampar bisa. Kelima jari beda ini, namanya beda, fungsinya beda, bentuknya beda, beda semua nih lima jari, jempol, telunjuk, jari tengah, jari manis, kelingking, lima-limanya beda, Bu. Beda nama, beda bentuk, beda fungsi, tapi kompak bersatu, mukul bisa, nampar bisa. Coba-coba makan pakai jempol doang, 3 hari belum kelar teh. Nampar pakai telunjuk kagak sakit. Lima jari, lima-limanya beda. Ini ada simbol dalam hidup bermasyarakat kita. Jempol simbolnya pejabat. Siapa dia? Ada Pak RT, ada Pak RW, lurah, camat, bupati, wali kota, gubernur, menteri, presiden. Jempol dia nih simbolnya. Kerjaan kalau udah dijempolin pemerintah, cakep, mantap. Yang ini telunjuk, simbol orang kaya. Kenapa simbolnya telunjuk? Karena orang kaya kalau udah kena nunjuk rapi semua, Bang. Bangun masjid, Bang, di sono. Tuh kalau orang kaya yang nunjuk, rapi masjid. Coba-coba yang melarat tunjuk sembarangan. Saya ditekuk orang, agak model loh. Orang kaya mah beda, duduk bareng nih, berduaan, orang kaya kentut, pret. Temennya sebelah ngomong, "Waduh, Bapak sehat. Sehat, Bapak," orang kaya. Coba yang miskin kentut sembarangan, abis kita dibully, Bang. Setan lu. Lu bangke lu. Nggak punya adab bener lu. Kentut depan orang lu, pindah sono pinggir kali, diusir. Makanya simbolnya orang kaya telunjuk. Nih, manjur telunjuknya. Yang ini jari tengah. Siapa jari tengah? Simbol TNI Polri. Polisi TNI ada di jari tengah. Kenapa di tengah? Netral. Kesono enggak, kemari enggak. Netral tengah-tengah. Ya, Pak Babinsa, Kamtibmas netral, netral, netral tengah-tengah. Jangan ada lagi rencana undang-undang dwifungsi. Jangan, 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 jangan. Tengah-tengah. Netral. Yang ini jari manis. Siapa dia? Simbol anak muda. Anak muda simbolnya jari manis. Kenapa? Masa muda, masa yang paling manis. Biar buntung tetap namanya jari manis. Yang ini kelingking. Simbol kaum perempuan. Dharma wanita. The power of mak-mak. Kelingking dia. Kecil tapi antep. Jangan macem-macem sama kelingking. Kemana aja masuk. Fleksibel nih. Ke hidung masuk, ke kuping masuk. Bener. Di kampung saya ngecek ayam nelor apa kagak pakai kelingking. Nggak mungkin pakai jempol, boros, sian bola ayam ledes, ya kan? Iyalah, namanya beda, bentuknya beda, fungsinya beda, kompak bersatu, alhamdulillah. Tuh, jangan macem-macem nih sama kelingking. Suit ketemu jempol, kalah jempol. Jempol pejabat, kelingking perempuan. Jabatan kadang sering tunduk gara-gara perempuan. Kekuasaan sering jatuh gara-gara siapa yang dorong-dorong Nabi Adam makan buah khuldi? Kelingking. Maka disebut Hawa. Hawa nafsu, nggak mungkin Adam nafsu. Ah. Nabi Adam dirayu-rayu, "Ayo dong, ayang beb, mam dong buah khuldinya tayang, mam, mam." Laki biar kata kumisnya kayak pagar kecamatan, wah, kalau kena godaan perempuan teklok kita, Bang. Nabi Adam aja kerayu-rayu dimakan akhirnya. "Ayang beb, mam dong, mam, mam, mam." Rayuannya, Bang, dimakan buah khuldi, nyangkutlah buah khuldinya di tenggorokan Nabi Adam, maka kaum Adam ada jendolannya di leher. Tuh, Ibu kalau nggak percaya ntar pulang pegang leher suami Ibu, bisikin pelan-pelan, "Bang, ini buah khuldi ya." Tapi Ibu Hawa makan buah khuldi nggak nyangkut di leher, Bang, nyangkutnya di dada. Alhamdulillah, bersyukur, Bu. Nyangkut di dada bersyukur. Bayangin kalau nyangkut di dengkul, ribet lah. Anak nangis minta tete, ngangkat dengkul, "Mimi tayang, mimi lah," ribet. Alhamdulillah nyangkut di dada. Sampai di dada terbelah dua tuh. Kalau satu doang lah kayak tumor. Tawa aja deh, Bu. Iya, lagian panitia ngundang Ustaz PA, nggak apa-apa, yang penting empok pada seneng tawa, teteh pada tawa seneng, nggak apa-apa saya dikatain PA, saya girang, yang penting teteh pada tawa. Berarti nawain orang PA kan, berarti sama-sama PA kita ini. Ya Allah, nih puasa ngajarin peka berbagi. Orang disebut kaya kan ada yang miskin, bener? Disebut miskin ada yang kaya, disebut atasan ada bawahan. Nggak mungkin disebut atasan kalau nggak ada bawahan lah. Coba-coba pakai baju atasan doang, nggak ada bawahannya, Bu. Saling perlu, bener. Iya, makanya kalau punya harta, duit banyak, orang kaya jangan pelit sama miskin, orang miskin, nah, fakir miskin jangan pelit sama yatim. Makanya kalau orang kaya, duitnya banyak, hartanya banyak, dia pelit sama yatim, pelit sama orang miskin, ntar juga duitnya habis sih makan sama dokter. Iyalah, dia berobat kena gula, liver, jantung, stroke, nangkrak aja di atas balai. Mati enggak, hidup enggak. Jadi kembang balai di atas balai aja. Makan disuapin, cebok dicebokin, dijemur 7.30 sama anaknya, pakai kursi roda, 8.30 masukin lagi, besok dijemur lagi. Anaknya yang jemur lupa ngangkat, anaknya main game aja, main ML. Wah, hajar hajar, suka suka suka. Terus 11.30 baru inget, ya Allah, bapak lupa keangkat. Ya kagak tahu bapaknya uled kering. Ya jangan, jangan pelit, nggak bakal berkurang harta yang kita sedekahin, bener, Bu? Iya, jangan mentang-mentang orang kaya, ya nggak disebut orang kaya ada yang miskin, nggak mungkin disebut kaya kalau nggak ada yang miskin. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan juga ada orang kaya, agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar, berjalan, berputar, berjalan. Tuh, kalau semuanya konglomerat, takkan ada pembangunan begitu. No, kata Kong Haji Oma. Iya, yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri. Tenorenoret. Yang kaya janganlah bangga, jangan membusungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya tapi karena takwanya. Dari itu bertakwalah dalam, yuk elah, Bu, enakan saya kan suaranya ya. Wah, ayah Haji Oma suara mirip saya, Bu. Ayo kita saling berbagi, hidup enak. Kenapa? Apalagi kita tinggal di komplek masyarakat yang majemuk, maka simbol demokrasi kita bermasyarakat Masjid Al Hidayah. Tuh masjid. Di Masjid Al Hidayah ada aturan yang gak tertulis. Kita ambil pelajaran dari masjid. Siapapun masuk Masjid Al Hidayah, copot sendal, buka sepatu. Itu aturan. Bener? RT masuk masjid, buka sepatu teh. Jangan mentang-mentang RT. RW masuk masjid, copot sepatu. Weh. Lurah masuk masjid lah buka sepatu. Rah. Orang apa dong? Camat masuk masjid lah buka sepatu. Mat. Gubernur masuk masjid copot sepatu. Termasuk presiden masuk masjid buka sepatu. Pinter anak-anak. Dijaga kesuciannya masjid. Kalau sudah masuk masjid semua, jangan usil bang, pok, teh, jangan. Orang mau datang dari mana? Lu datang dari mana, Bang? Dari kidul, ngadep ngulon. Nggak ada urusan. Dia dari mana? No? Dari wetan no, dia, ngadep ngulon. Lu dari mana? Gue dari kulon, ngadep ngulon juga. Semuanya sama di hadapan Allah, menyembah Allah Tuhan yang sama, menghadap arah kiblat yang sama, solat bacaannya sama, gerakannya pun sama, dalam solat bacaannya sama. Ini makna Bhinneka Tunggal Ika, beda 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 tapi satu tujuan. Islam sudah mengajarkan demokrasi dan Pancasila lewat masjid. Kacau sholat kalau pakai bahasa masing-masing. Indonesia hampir 700 lebih bahasa, masing-masing sholat kalau pakai bahasa rame, kacau, kesian malaikat keder. Yang Sunda takbir Gusti Allah nu ageng, malaikat nyaut nanaonan si lain euy lah, kacau dah. Betawi maju Tuhan yang gede banget, malaikat kaget buju buneng. Dari Padang teman kita kencangan lagi Allah nan gadang, malaikat nyaut ranca bana, kacau teh. Yang kesian saudara kita dari Ambon. Allah, sing ada lawan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nah, mati lama-lama teh. Oh, eh, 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 eh. Nih, maka kita diajarkan demokrasi lewat masjid. Di masjid jangan ngomongin soal warna kulit, di masjid jangan ngomongin soal suku. Dari suku apapun dia dilahirkan, kalau dia muslim, saudara kita. Benar? Dari warna kulit apapun, kalau dia muslim, dia saudara kita. Benar, Bu? Nih warna kulit begini nih, kita kagak mesen. Jangan ribut soal warna kulit. Emang kita mesen? Potongan muka kita begini, emang kita mesen? Jangan ngatain orang. Nah, kadang usil banget itu orang, hidungnya lucu ya. Hidung orang juga bacain, orang kagak mesen, enggak order dia, Bu. Enggak. Bener, semuanya sama. Dari suku apapun dia, bangsa apapun dia, kalau dia muslim, saudara kita. Termasuk hari ini kita lagi berjuang mendoakan teman-teman kita, saudara kita di Palestina. Bener? Iya. Kayak apa, Bu, kalau kita terjadi sama kita? Ya Allah, baik dibom mati, Bu, serem, Bu, nangis kita batin. Siapa yang nggak peduli dengan mereka, berarti imannya perlu dipertanyakan. Mau mana, Guru? Mau balik? Guru mau balik, ada acara lagi? Oh ya, akekah ya. Guru mau ada akekah ntar ya, siapin kambingnya. Amin. Ya, insyaallah ya, ntar ke sana. Guru, guru mau ada acara akekah 10.30. Guru beseknya udah besek parcel. Guru izin ya. Ya udah, gampang, rapi. Dan saya kirim nomor nomor rekening, saya kirim. Hai Guru, makasih ya, Guru. Guru ada acara di rumah juga. Insya Allah sehat terus Walid, guru kita. Amin, sehat, panjang umur, berkah. Guru Ki Tabroni sehat. Kambingnya digulai apa diapain? Iya Allah, kepo banget ya. Masya Allah, Bu. Terus iya, kita pengen kebersamaan, kekompakan, kerukunan. Bener, Bu? Beda boleh, marahan jangan. Boleh berbeda, ayo jaga kebersamaan, kekompakan, kerukunan ya. Pilpres sudah kelar, pilkada udah kelar, ayo pererat ukhuwah Islamiyah. Kalau kita kuat Islam, umat Islam nggak bisa dikumpulin di partai manapun. Benar? Umat Islam nggak bisa dikumpulin di ormas manapun, tapi umat Islam hanya bisa kumpul di masjid-masjidnya Allah. Benar? Kompak, bersatu. Udah kompak, udah kompak. Nyok, kita kompak, nyok. Nyok, kita bersatu, nyok. Nyok, kita pulang, nyok. Nah, ini dia gue resep. Ya Allah, Bu. Nih, Masya Allah, puasa membentuk karakter kita, kebersamaan, kekompakan. Apalagi kita Ramadan udah kita tempa dosa kesalahan kita di bulan Ramadan kepada Allah, kita lebur dengan kita puasa, taraweh, tadarus, qiyamul lail, dan kita minta ampun kepada Allah. Maka selesai Ramadan, Allah nyatakan walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Maka sempurnakanlah bilangan puasamu satu bulan penuh. Kalau sudah sempurna satu bulan, bisa 29 atau 30 hari sempurna puasa kita satu bulan, maka walitukabbirullah, agungkan nama Allah, besarkan nama Allah, bertakbiran. Supaya apa? La'allakum tashkurun, kita supaya menjadi orang yang bersyukur. Ada dosa kesalahan kita yang ada pada sesama kita. Kita makhluk sosial, makhluk bermasyarakat. Siapa dan betapapun kita pasti punya salah, yang kecil, yang besar, yang sengaja, nggak sengaja, ya, Bu. Maka dengan hari ini, malam ini kita kumpul berhalal bihalal, selesai kita pulang kampung, mudik, kita berlebaran dengan kedua orang tua dan keluarga di sana. Kembali lagi kita ke komplek ini, ke komplek Trias, kumpul di sini, kita saling bermaaf-maafan. Bukan hanya tangan yang salaman. tapi hati saling bersalam-salaman. Orang minta maaf mulia, memberi maaf jauh lebih mulia. Maka kitalah orang-orang yang mendapatkan Idul Fitri, kembali kepada kesucian. Alhamdulillah. Lebaran milik nasional, siapa aja boleh ngikut Lebaran. Tapi nggak sembarang orang dapetin Idul Fitri. Siapa yang dapetin? Nih kita semua yang berjuang. Malam kita taraweh, kita tadarus, qiyamul lail, berdoa, munajat kepada Allah. Siang kita puasa sambil bekerja. Itu kita lakukan mengharap ridho dari Allah. Maka selesai Ramadan, kayauma waladathu ummuhu, seperti bayi yang baru dilahirkan sang ibunya, suci, bersih, tanpa dosa dan noda, kayak bayi lagi kita. Alhamdulillah. Nol, mulai dari nol, kosong kosong udah kita ya, Bu, ya, Bu, iya, Bang, udah saling memaafkan, maka kayak bayi lagi. Jangan kotorin lagi. Bayi nggak ada dosanya. Makanya bayi orok, kenal kan orok? Bayi, bayi kenal kan? Orok, orok kenal kan? Bayi. Makanya bayi nggak ada dosanya, kapanpun kita cium enak, nggak ada dosanya. Siang, malam, sore kita cium bayi enak. Mulutnya kita cium masih wangi. Lebay, coba tengah-ngari nyium aki-aki, beda rasanya. Bener, Bu? Maka bayi baru lahir dosanya nggak ada, rizkinya Allah kasih permudah. Ada yang datang nengokin, bawain baby set, ada yang bawain bedak Kasen, bedak Johnson, ada yang bawain anduk kecil, ada yang bawain ayunan, ada yang bawain anduk, ada yang bawain rengginang, padahal bayi belum ada giginya. Bener? Rengginang dimakan siapa? Emaknya. Kenapa emak bisa makan rengginang? Karena keberkahan bayi yang belum punya dosa gigi. Ya Allah, padahal saya udah bilang dari awal kan, dosa bayi kagak ada dosanya, rezekinya lancar. Ada yang bawain ini, bawain itu, dan ada yang bawain rengginang, kan dimakan sama emaknya. Emak bisa makan rengginang, berkah bayi dah yang belum punya gigi. Tadi dosa udah duluan, dosa bagi gigi dah. Ya Allah, mudah-mudahan kita kayak bayi lagi, Bu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dosa kita rontok, kesalahan kepada Allah terhapuskan, dan kita mulai lagi dengan Syawal, artinya meningkatkan kualitas ibadah kita, menyiapkan untuk 11 bulan yang akan datang. Mudah-mudahan dengan berhalal bihalal kita semua menjadi orang yang bersih lahir dan batin. Maka ada ucapan doa, taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim, kullu amin wa antum bi khair. Mohon maaf lahir dan batin. Maka kita ucapkan minal aidin wal faizin, artinya bukan mohon maaf lahir batin, bukan. Kadang-kadang minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin, bukan itu artinya. Minal aidin, kita kembali kepada Allah, minal aidin wal faizin, dan mendapatkan menjadi orang-orang yang beruntung. Kembali lagi kita seperti bayi, alhamdulillah, suci, bersih, tanpa dosa dan noda. Makanya berhalal bihalal dibarengi dengan silaturahim hari ini dan dibarengi juga dengan santunan yatim, diisi pengajian, berkahnya luar biasa. Amin ya robbal. Harta, tenaga, pikiran yang kita keluarin malam ini, saya yakin pasti dibalas oleh Allah lebih dari apa yang kita keluarin. Ramadan telah membentuk karakter kita dari mulai puasa supaya disiplin, supaya peka, dan supaya kita dengan Ramadan puasa itu mendidik kita menjadi orang-orang yang sabar. Sabar menunggu maghrib, benar? Sabar dari mulai imsak sampai datangnya bedug maghrib, kita menahan tuh sabar. Diajarkan kita sabar. Pak Ustadz, sabar ada batasnya. Sabar aja. Sampai kapan? Ya sabar aja. Terus kita bersabar, dibarengin apa? Dengan barengin dengan doa dan ikhtiar, dengan solat dan sabar sebagai penjaga dan penolong kita. Alhamdulillah, sabar. Yang keempat, puasa membentuk karakter kita supaya apa? Jujur. Kok begitu, Pak Ustadz? Sholat nggak puasa ngajarin jujur? Iya dong. Waktu kita puasa siang hari mau sholat zuhur, kita wudhu, lagi wudhu kita ke kumur. Satu contoh, kita telan aja tuh air sedikit, kita minum, kita colong. Jangankan KPK, jangankan polisi, temen di samping lagi wudhu nggak tahu kalau kita nyolong air. Kenapa kita ngelakuin? Merasa adanya Allah. Bener, Bu? Kalau saya sendiri, yang kedua Allah. Kalau saya berdua, yang ketiga Allah. Biar orang lain nggak ngeliat, tapi Allah ngeliat. Maka puasa membentuk karakter kita jujur. Maka kita keluar madrasah yang namanya Ramadan, lulus kita dapat ijazah, dapat kita titel dari Allah, la'allakum tattaqun, menjadi orang yang beriman dan bertakwa, dan dapat kita titel inna akramakum indallahi atqakum, yang paling mulia di sisi Allah bukan yang hartanya, jabatannya, pangkatnya, tapi yang paling mulia yang paling takwa kepada Allah. Mudah-mudahan kita semua tergolong orang-orang yang mendapat ridho dari Allah, menjadi orang-orang yang senantiasa bertakwa. Amin ya robbal alamin. Takwa artinya mengerjakan segala perintah Allah, menjauhi segala larangannya. Takwa bukan artinya takut bini tua, bukan, tapi takwa benar-benar takut kepada Allah. Mudah-mudahan silaturahmi kita nyambung terus. Dan juga udah lapar, saya belum makan tadi, baru nyampe dikasih kopi doang, perut melebek ya. Ya, kalau ada ya siapin ya, kalau ada ya, kalau ada ya, kalau kagak bagaimana, kayak usahain juga ya. Bukan ngingetin, ngasih tahu doang, takut kelupaan ya, barangkali lagi repot ya. Ya dah, insyaallah nggak usah mikir-mikirin amplop atau nggak usah, jangan. Guru saya ngajarin kalau ada kiai, ustadz, penceramah, ceramah dia minta diamplopin, minta dibayar, dosa besar tuh kiai. Lebih dosa lagi ngundang kiai nggak bayar. Itu kata guru saya, kata guru saya pelurah ya, jangan dianggap bercanda. Insya Allah mudah-mudahan jangan mikirin dah. Insya Allah mudah-mudahan sehat walafiat, panjang umur, berkah terus, kita istiqomah terus, kita kompak. Ayo terapkan amaliyah-amaliyah ibadah yang kita sudah jalankan di bulan Ramadan. Mudah-mudahan kita ketemu lagi dengan Ramadan di tahun yang akan datang, kita panjang umur, sehat walafiat, apa yang kita niatin, hajat kita dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak duit, banyak rejeki, sehat badan, hajat kita semuanya yang kita niatin senantiasa dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, siap. Mari Ibu Bapak hadirin jamaah, sebagai bentuk ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, saya pribadi dan kita semua sangat peduli dengan saudara-saudara kita yang ada di Palestina. Insya Allah dengan doa, bukan sekedar doa, tapi bantuan baik tenaga, pikiran maupun harta yang kita korbankan buat mereka, keluarga kita, saudara kita di Palestina, insya Allah kita bisa salurkan. Yuk, sebagai tanda kita panitia dari tim udah siap semuanya ya, sambil tawasul kita solawat nih, Bang, nih saya bagi dulu buat yatim ya. Saya pakai legging ini, Bu, legging saya sempit banget, legging emak saya lagi di jemuran, saya colong aja. Nih bagi dikit, ayo. Mana tim hadro ada? Tim hadro, selawatan. Tim hadro. Tim hadro, ayo, ayo dikiringin.